eemol, gooden Morjen un aula welkom hia. Jo, wie kjennen seenen, daut Wada, daut changed. Wie haben weens, weet nich, nä, soo 15 Doag en Winta jehaut, oba dicht bie veleicht. Soo, nu haben wie dan dän äwajen Tiet dan veleicht noch met Wada oppwoamen. Soo, vondoag woa wie een bät aun räden aun suffering because of sin. Lieden wäajen wie Sind haben, ooda Sinden doonen, ooda en Sind läwen doonen. Un woo daut schaufen deit. Un ekj funk daut sea interessaunt, wiels ekj dit läsen deed hia en 1. Petrus 4, wua et von dee Dinja räden deit, von en Sind läwen un soo wieda. Soo, wie haben, waut wull ekj mau sajen? Interessaunte Wäakj hinja ons jehaut, nich soo? Wie haben väl beläft. Wie haben Bejrafnis jehaut. Un dan vondoag zemorjes, wia ekj aun, es noch een junga Maun jestorwen doa en Ontario. Nich gaunz sea bekaunt, oba een bät bekaunt von ieescht emol, wiels see oppwaussen deeden. Ekj weet gaunz kloa von woone Famielje hee häakomen deed. Weet jie, soo jeit daut wieda. Emma wada un emma wada. Soo, ekj docht soo, vondoag daut ieeschte zemorjes, daut ieeschte waut ekj wull doonen, äwa de Bootschoft nengonen deeden, doa wull ekj een kjlien bät, mie es daut noch wichtich jewast, uk väl wieet jewast. Un wan eena aun denkjen deit, woo daut Läwen, woo lang wie to läwen haben un woo kort daut mau Werkjlichkjeit es. Soo wie, wan du diene Wäakjen woascht uträakjnen, waut du jeläft hast, un wan du woascht bie 60, 70 Joa woaren, woo väl Wäakjen du dan noch to läwen hast. Wan du daut nu seenen deist, dan eemol dan kaust seenen, best veleicht aul lang en äwa haulf, best aul velenjd. Wan ekj nu 59 Joa oolt sie, dan hab ekj von onjefäa, ooda veleicht krakjt 3068 Wäakj hab ekj dan jeläft. Okay, wan ekj dan woa waut 70 Joa woaren, dan hab ekj 3640 Wäakj jeläft. Woo ekj waut doa kom, ekj weet daut nich. Oba wan ekj wudd nu sajen, von 59 Joa bat 70, woo väl Wäakj hab ekj dan noch? Dan hab ekj noch 572 Wäakj. Un nu, waut ekj dan wudd 70 sennen. 572 Wäakj fälen mie dan noch. Soo räakjen die daut äwa. Doo die dise Numma selfst moaken. Soo eefach. Jetzt bloos, wie weeten waut et es. Bloos von onjefäa, nich soo, waut passieren deit, mank de Menschheit vondoag. Wie weeten daut Gott säd, daut et steit, daut daut Läwen woat von onjefäa von 60, 70 un 80 Joa sennen. Daut es daut Ella von onjefäa. Doa sent Menschen mank, dee doonen daut noch äwaläwen, oba doa sent nich sea väl. Soo tal die daut äwa. Un dan daut aundre Dinkj es, waut hab ekj, daut waut ekj hinja mie haud, dee Wäakj waut ekj hinja mie haud, dee 500, dee 3069 Wäakj waut ekj hinja mie haud, waut hab ekj jedonen? Waut hab ekj fa Impact jedonen? Waut hab ekj fa Impact jehaut aun Läwen fa aundre Menschen un soo wieda? Es daut waut ekj jlikjen doo? Ooda well ekj nu de aundre poa Wäakj waut ekj noch hab, waut ekj nich weet woo väl daut woaren sennen, well ekj dee noch aundasch doonen aus dee waut ekj hinja mie hab? Oba daut sent bloos Dinja, daut es Woarheit. Daut es werkjlich waut et es. Soo, woa wie mol en 1. Petrus 4 nengonen, woa wie doa mol een kjlien bät kjikjen, waut wie doa haben, waut daut doa räden deit von suffering. Un ekj jleew, wie wudden aula sajen, daut Sind läwen, daut es suffering. No matter waut von, en waut von Sind du woascht läwen, Daut sent jo veschiedenste Dinja, wua Menschen bennen sent un wua dee bennen läwen doonen. Un een Deel Dinja sent veleicht deselwje, oba soone Menschen, waut daut em Läwen haben, waut daut bloos eefach läwen doonen, dee suffering. Un ekj jleew, wie weeten daut aula, von waut wie räden doonen. Von woo eena haft en Sind jeläft un woo eena jesindicht haft, woo eena dan sufferen deit doamet. Woo eena daut dan derchläwen deit un daut es een Suffer. So hia sajcht Jesus dit: "Therefore, since Christ suffered in his body." So wie weeten, daut Christ, ons Jesus, ons himmlischa Voda, waut wie vondoag sajen doonen, dee haft jesuffert en sien Kjarpa fa Sind. Oba nich fa siene Sind, waut hee jedonen haud, oba fa diene un miene Sind, waut wie deeden. Dan wort am daut jejäft, dan deed hee suffering. Un daut wia en sien Kjarpa, wua hee daut suffering deed. Un hee deed daut, hee deed soo suffering, soo sea aus du un ekj vondoag noch nich haben. Dan sajcht et hia: "Arm yourself also with the same attitude." Wie sellen ons met deselwje attitude aunmoaken aus waut hee haud. Waut fa eene attitude haud hee? Hee haud eene attitude, daut hee wia wellich, daut to doonen. Hee wia wellich, nom Kjriez to gonen. Hee wia wellich, daut opptonämen, waut wie schuldich wieren. Dan deed hee suffering en sien Kjarpa. Because he who has suffered in his body is done with sin. Horcht, waut et sajen deit. Because he who has suffered in his body is done with sin. So, wan du un ekj haben jesindicht, wan wie haben waut jehaut en ons Läwen, waut ons sea schwierich wia. Wie wisten nich, woo doamet äwa deel to komen. Wie wisten nich, woo wie daut sullen mol foadich moaken, daut daut mol wajchjinkj. Dan suffered wie, un wie sufferden. Kjenn jie eene Froag? Wan daut dan ieescht mol oppjerieemt wia, ekj haud nu foadich met daut Sindjen un ekj haud et oppjerieemt, ekj haud Vejäfnis jekjräajen doaräwa, waut dan? Deed ekj daut wada? No, dan pauss ekj opp. Doa wia ekj eemol bennen en de Moos, nich soo? Doa wia ekj eemol bennen. Nu pauss ekj opp, daut ekj daut nich wada woa doonen. Un daut es, waut hee hia sajen deit. Dee, waut daut eemol haft en sien Kjarpa jedonen, dee deit daut nich noch eemol. Jesus Christus haft daut eemol jedonen. Un dan wia daut foadich. Hee deed daut uk nich noch eemol. Daut fält nich, daut hee daut noch eemol deed, wiels hee deed daut eemol un dan haud hee soo väl jesuffert en sien Kjarpa, en sien fleeschlichen Kjarpa, nu wia hee foadich met daut. Hee betold daut un dan wia daut derch. Un hee betold daut met sien Läwen. Du un ekj vondoag, wie doonen daut nich met ons Läwen betolen. Oba wie doonen daut met betolen met aundre Dinja, kjenn wie sajen. Oba daut es schwoa, daut es een Suffering, daut es een Lieden. En de Sind läwen, daut es een Lieden. Un mie wia daut soo interessaunt, daut hee säd, wan du daut eemol jedonen hast, dan best foadich. Wan du daut eemol en dien Kjarpa beläft hast, dan best foadich met de Sind. Daut es een Frint sajcht, hee wia 10 Joa en prison bennen, wäajen hee haud Orrajcht jedonen un Jesaz, haud met Kjrut jehaundelt un soo wieda. Haud hee 10 Joa jekjräajen un sajcht hee, wäa daut noch eemol deit, dee mott sea, sea oschlich sennen, sajcht hee. Daut dee daut noch eemol wudd doonen. Daut waut hee wia derchjegonen. Dan daut noch eemol doonen? Hee säd, dee mott sea, sea waut oajch sennen hia upstairs, om daut noch eemol wudd doonen. Un daut pausst soo krakjt bie dit bie. Haft daut eemol jedonen, dan haft hee jescheit, must aunhoolen doafäa, jescheit lieden, dan es hee derch. Un ekj jleew, daut es een sea feinet Biespel, waut wie kjennen nämen. Daut wan wie daut eemol jedonen haben un wie haben eemol jeläden, dan sent wie foadich. Daut eemol haben oppjerieemt, dan sent wie foadich. As a result, he does not live the rest of his earthly life for evil human desires, but rather for the will of God. So dan after daut, wan de results waut jejäft haft, dan es hee foadich. Daut hee nich mea dit äwaje Tiet, waut wie de äwaje 500 Wäakj, 400 Wäakj, 300 Wäakj, 200 Wäakj, 100 Wäakj, 10 Wäakj, woo väl Wäakj hab wie? De äwaje Wäakj, waut wie noch haben, de äwaje Doag, waut wie haben, dee doo wie dan nich noch aun de Sind läwen, waut wie jeläft haben. Un dan doo wie daut met opphieren un sent wie foadich, dan doo wie fa Gott läwen. Weetst du, daut es de change. Ieescht en Sind läwen, dan hab wie jeläden, dan doo wie doamet opphieren, dan hab wie foadich met daut, dan doo wie daut nich mea, un dan doo wie fa Gott läwen. Daut es soon Change. Un wie kjennen daut seenen, un wie kjennen daut aun ons selfst feelen, woo sikj daut feelen deit, wan wie eemol frie sent. Woo feelt sikj daut, wan eena frie es? Ooda woo feelt sikj daut, wan eena jebungen es aun Sind? Daut es bloos een Jekwäl un daut es een Jekwäl. Wie haben de Jeschichten enne Bibel von woo dis Maun met Kjäden, wullen see dän aunbinjen, un dee kunnen nich mol met Kjäden aunbinjen. Hee kjeem emma wada loos, bat hee Jesus bejäajnen deed. Un wia foadich. Oba hee haud soo jesuffert, haud soo jeläden en sien Kjarpa. Un dan, waut deed hee dan? Dan loowd un hupst un loowd Gott fa waut hee jedonen haud. Daut es waut hee schaufen sull. For you have spent enough time in the past doing what pagans choose to do, living in debauchery, lust, drunkenness, orgy, cursing, and idolatry. Soo, doa sent aul dee Dinja oppjenant hia. Oba doa sent noch väl mea. Väl mea Eenselheiten, wua Menschen bennen läwen doonen, wua Menschen bennen strugglen doonen. Un wie weeten daut, woo veschieden Menschen met daut dealen doonen. Eenje kjennen daut soo vestäakjen, daut sitt emma soo, aules es okay. Oba weet jie, hia bennen, daut Hoat, daut suffert, daut Hoat, daut lieden. Un hee sajcht, wie haben nu jenuach soo jeläft, soo aus dee läwen, waut dee en Sind läwen doonen. Dan sajcht hee, they think it strange that you do not plunge with them into the same flood of dissipation, and they heap abuse on you. Soo, nu hab ekj eene Froag. Hast du daut beläft? Wan du en Sind läwen deetst, du haudst Partner, du haudst feine Partner, nich soo? Dee jleichten die sea. Wan du haudst veleicht een bät Fupp Jelt, un du kunst veleicht Dinja betolen met, fa an toop un soo waut, un dee hauden eene goode Tiet toop. Hia well ekj daut een kjlien bät nenbrinjen von de Sän, waut doa von Tus wajchgonen deed. De Jeschicht, waut wie haben, von räden nich von dän veloarnen Sän. Hee haud Frind. Jenuach Frind. Hee haud goode Frind. Woo lang? Waut sien Jelt aula wia. Dan wia et derch. Soo hia sajcht daut, dee, met dee, waut du best toop jewast, dee finjen daut met eemol sea interessaunt, daut du nich mea met an toop en de Sind läwen deist. Waut passieet dan, wan nich mea deist? Meist woat dan see die Nomes. Oh, du jleefst die nu bäta to sennen aus ekj. Oh, du best nu soo heilich. Oh, du best nu dit un du best nu daut un du jleefst nu soo un soo un soo. Stemt daut von onjefäa? Daut es waut schaufen deit. Daut es waut hee sajen deit. Dee finjen daut interessaunt, daut du nich mea deist. Wuarom deist du nich mea? Krakjt doawäajen, waut wie hia läsen, haben jenuach jeläden aun onsen Kjarpa fa daut Orrajcht doonen. Nu sent wie derch doamet. Un ekj docht, daut wia bloos soo krakjt aus et schaufen deit. Ekj hab manchmol jefroacht, woo wisten dee daut, wiels dee de Bibel oppstalen deeden, daut wie vondoag wudden en deeselwje Läwen bennen läwen, en deeselwje Problemen bennen läwen, waut see hia oppjeschräwen haben. Woo wisten dee daut dan? But they have to give an account to him who is ready to judge the living and the dead. Dee woaren aula motten, woo nant sikj daut, een Account jäwen, woaren aula motten veauntwuatlich sennen. Dan sajcht hee hia, dee waut doa läwen, uk dee waut doa doot sent. Moakt kjeen Unjascheet. Dee woaren aula motten een Account jäwen un veauntwuatlich sennen fa dee, waut doa judgen woat. Wäa es daut? Dee, waut daut eemol betolt haft fa ons. Dee, waut daut eemol jeläden haft aun sien Kjarpa fa ons. Dee haft daut betolt. Un dee woat daut nu judgen. Dan sajcht hee en dän 6. Varsch, sea wichtich. For this is the reason the gospel was preached, even to those who are now dead. Wäajen dit, mien Frint, es de Gospel aul jepreacht worden. Äwa un äwa, wada un wada es deel jepreacht worden. Wäajen waut? Krakjt wäajen daut, daut wie motten eemol Räakjenschoft aufjäwen, nant daut opp Dietsch nich soo, een Account aufjäwen fa daut Läwen, waut wie jeläft haben. Fa dee Wäakjen, waut wie hinja ons haben. Fa daut, waut wie jeläft haben, bat dän Dach, waut wie stoawen doonen, sent wie schuldich fa. Un wie woaren aula een Account aufjäwen. Krakjt nu, aus dee doot sent aul, ooda aus dee noch läwen doonen. Daut woat aula sennen. Dan sajcht hee hia, so that they might be judged according to man in regard to the body, but live according to God in regard to the spirit. Krakjt nu, wan dee uk aul nich mea läwen doonen. Dee woaren aus een Mensch, dee woaren aus läwendich, woaren dee een Account aufjäwen. Wiels dee woaren eemol wada läwen, dee woaren eemol oppstonen un dee woaren läwen. Un weet jie waut? Un du hast de Jeläajenheit. Du hast de Jeläajenheit, daut wie kjennen läwen fa Gott vondoag. Daut wie kjennen läwen met Jesus Christus toop. De Jeläajenheit es doa. Soo, wie derwen goanich bloos emma un emma en daut sindliche Läwen bennen läwen. Dan sajcht hee en dän säwenden Varsch, un daut kjenn wie vondoag soo sea seenen un metläwen: The end of all things is near. Woo dicht bie? Tal die äwa dien Läwen. Tal die äwa diene Wäakjen. Waut du jeläft hast, waut du noch to läwen hast, wan waut du kjemst. Wan et dan sajen deit, aules kjemt toom Enj, dan kjenn wie daut seenen, waut schaufen deit. Dan kjenn wie seenen, daut Läwen hia opp dise Ieed, woo sea, sea kort daut es. Ekj jleich daut Biespel emma wada to brucken von opp dän Graufsteen, wan wie daut seenen doonen, wanea wie jebuaren sent un wanea wie jestorwen sent, un daut Strekjsje, waut doatweschen es, woo lang daut es. Daut es soo grulich sea kort, daut es veleicht nich soo lang. Un daut es werkjlich, woo lang daut Läwen es. Daut es werkjlich, woo lang daut Läwen es. Daut sajcht bloos, aule Dinja, dee komen toom Enj. Therefore, be clear-minded and self-controlled, so that you can pray. Soo, wie sellen ons Vestaunt kloa haben. Wie sellen daut goanich en aulahaunt vewekjelt haben. Wie sellen ons Vestaunt kloa haben. Wie sellen selfst Kontroll haben äwa ons. Toom waut? Daut wie bäden kjennen. Wan et eemol fälen deit, daut wie bäden kjennen. Een Mensch, waut doa nich kloa es, woo saul hee bäden? Een Mensch, waut doa sien Vestaunt nich doa haft, woo saul hee bäden? Above all, love each other deeply, because love covered over a multitude of sins. Waut schauft daut? Hee sajcht, äwa aul. On top of aules, waut doa es, leeft junt unjarenaunda. Dan sajcht hee, es dit, daut Leew deit väl Sind bedakjen. Woo schauft daut? Wan wie een Frint haben, opp irjent een Frint, un dee deit waut oajch, woo bodat ons daut? Jo, daut es mien Frint, dee haft uk waut schlemm jemeent. Ekj hool am daut to goot, wäajen daut es mien Frint. What about, wan hee nich soo sea mien Frint es? Un dee deit uk waut jäajen mie, waut deit daut dan? Daut deit dan gaunz aundasch, nich soo? Doawäajen sajcht hee, leeft junt unjarenaunda. Wäajen de Leew deit väl bedakjen. Es lang nich soo schlemm, wan doa ne Leew es, aus wan doa nich ne Leew es. Offer hospitality to one another without grumbling. Wie sellen oppnämend sennen un grunzen. Wan eemol ne Bos voll Menschen aunkomen deit, dan woat et nenkjrieen. Saj mau, de Schmoltiet es doa em Restaurant. Kjenn jie fa eene Pizza kjeepen. Weetst, daut sent Dinja, dee beläw wie aula. Eenje sent bäta doatoo aus de aundre. Wie haben nich aula äwareen Gowen met dee Dinja. Un it's okay. Oba hia deit hee Moot toospräakjen. Doot oppnämend sennen un doot nich grunzen. Each one should use whatever gift he has received to serve others. Wie haben Gifts, veschiedne Gifts. Oba weet jie, wie sellen dee brucken, waut wie jekjräajen haben, toom aundre halpen, toom aundre deenen, toom aundre Goods doonen. Daut finj ekj vondoag soo schwoa mank de Menschen, mank de Oabeida. Froag ekj, wuarom deist nich doa, wuarom deist nich halpen? Un dan, wuarom wudd ekj, dee deit mie nich? Wuarom wudd ekj dän halpen? Dee deit mie nich halpen, so no way. Wuarom deist nich dit? Daut es nich miene Oabeit. Äwa un äwa, nich soo? Un hia sajcht hee, doot. Met daut, waut jie jekjräajen haben, doot aundre halpen. Faithfully administering God's grace in its various forms. Sellen daut truhoatich doonen met een faithful Hoat, met een Hoat, waut doa Leew haft fa aundre. Met ons daut sell wie daut doonen. Weet jie, dan woat uk een Unjascheet moaken, waut fa groote Dinja eena deit. Daut moakt een Unjascheet met waut fa Hoat eena daut deit. Wan eena saul Dinja doonen, wan ekj mott daut doonen, weet jie, daut es schwoa. Wan ekj mott wäm leewen, daut es meist nich mäajlich. Oba wan ekj wäm kaun leewen, ooda wan ekj wäm well leewen, daut es gaunz leichta dan. If anyone speaks, nu daut gaunz fein horchen. If anyone speaks, he should do it as speaking the very words of God. Wan wie daut wudden doonen, wan wie daut wudden practice, wan wie räden doonen, daut wie wudden soo räden, aus wan Gott wudd räden, aus wan Gott siene Wieed wieren, ekj jleew, dan väle Mol wudd daut aundasch hieren. Ekj jleew, daut wudden väle Mol aundre Wieed sennen, aus waut doa vondoag sent. Daut es waut hee sajcht. Daut es waut wie sellen doonen. If anyone serves, he should do it with the strength God provides. Soo wan wie serven doonen, dan sell wie soo serven met dee Krauft, waut Gott ons jäwen deit. Jleeft mie, daut Gott woat ons Krauft jäwen toom serven, wan wie woaren wellen serven. Wan daut es sien Wellen, daut wie daut doonen. So that in all things God may be praised through Jesus Christ. Daut derch aules, waut wie doonen, Gott kaun jeloft woaren un huachjehowen woaren, jepriesen woaren. To him be the glory and the power forever and ever. Amen. Soo am traft daut aula. Fa am, am sell wie huach häwen, am sell wie lowen un priesen. Fa aules, waut wie doonen, fa aules, waut wie haben. Dan sell wie daut soo doonen, aus wan daut hee selfst es, waut daut deit. Ekj jleew, dan hab wie noch eemol een Dinkj, wua wie en ons äwen kjennen, nich soo? Waut wie kjennen aundasch doonen, aus waut wie vondoag doonen. Dan jeit et hia no dän 12. Varsch, sajcht hee: Dear friends, do not be surprised at the painful trial you are suffering, as though something strange were happening to you. Soo, wie sellen ons nich vewundren. Un wie sellen ons nich wundren äwa, wan wie met eemol lieden sellen. Wie sellen nich jleewen, daut daut irjent waut Besondret es, wan wie met eemol sellen lieden. Un daut haundelt sikj hia wäajens lieden, wäajens een Christ sennen, lieden, wäajens wie Jesus Christus nofoljen doonen. Dit es nich suffering because of sin. Dit es aul wada krakjt daut Jäajendeel. Wan wie daut Sind aul aufjedonen haben, dan sent wie nu een Christ jeworden un dan kjemt wada suffering. Stemt daut? Fa wäm? Wäajens de Menschen ons nich mea jleichen doonen. Es daut suffering opp ihrem Step suffering? Veleicht es et nich. Oba daut es onjemaklich. Dan sajcht hee hia: But rejoice that you participate in the sufferings of Christ. Wie sellen joyful sennen. Wie sellen daut aunnämen aus een goodet Dinkj, wan wie kjennen met fa Jesus Christus suffering, wäajens wie sienen Nomen droagen doonen. Wie sellen daut aunnämen un wie sellen daut, en aundre Wieed, wie kjennen sajen, daut wieet achten, daut wie suffering doonen fa Jesus Christus. So that you may be Overjoyed with the glory, his glory is revealed. Soo wie sellen overjoyed sennen, met Freiden, äwa Freiden sell wie daut aunnämen. Daut es schwoa to vestonen, nich soo? Suffering jeit nich scheen. Oba hia sajcht hee, wie sellen daut aunnämen, met Freiden sell wie daut aunnämen. If you are insulted because of the name of Christ, you are blessed. Wan see ons woaren en Jesus Christus sien Nomen, wan see ons woaren vefoljen, dan sajcht hee, dan sent wie jesäajent. Dan sell wie jesäajent sennen, wie sellen ons jesäajent feelen, wan wie en Jesus Christus sien Nomen woaren Vefoljunk lieden. For the Spirit of the glory and of God rests on you. Dan de 15. Varsch sajcht, if you suffer, it should not be as a murderer or thief or any other kind of criminal or even as a meddler. Soo, hia sajcht hee gaunz kloa, wan wie suffering doonen, daut saul nich sennen, wäajens wie haben Orrajcht jedonen. Dit haft nuscht met daut suffering to doonen. Wäajens wie haben aundre bestolen ooda wie haben doot jemoakt ooda waut emma et es. Haft nuscht met daut to doonen. Daut suffering dit, suffering haft to doonen met, wäajens wie Christ sent. Daut aundre suffering, daut wia, wäajens wie en Sind läwen deeden. Oba nu hab wie Sind aufjedonen un nu doo wie suffering, wäajens Jesus Christus nofoljen. However, if you suffer as a Christian, do not be alarmed, do not be ashamed, but praise God that you bear that name. Schwoa to vestonen, nich soo, daut et doa woat schaufen, daut wie sellen Gott lowen, fa daut wie kjennen fa am enstonen, daut wie fa am suffering kjennen. And suffering, no matter which way it goes, daut es nich leicht. Hee sajcht, wie sellen Gott lowen, daut wie kjennen en sien Nomen, wan wie sien Nomen aun ons haben, wan wie wäajen dän Nomen suffering doonen. Weetst du waut? Menschen expect something else von ons. Wan wie Jesus Christus sien Nomen droagen doonen, Menschen expect something else von ons. Wan daut een Mensch es, waut wie kjanen doonen, dee läft gaunz voll en Sind, un wan dee waut orrajcht deit, na jo, we expect nothing else. Daut es waut wie expecten von dän. Oba wan wie ieescht Jesus Christus sien Nomen droagen doonen, dan, wan dee dan orrajcht es, dan wunda ekj mie. Dan es de expectation es dan aundasch. Daut es waut wie schaufen deit. Wan wie Gott sien Nomen droagen doonen, dan kjenn wie daut expecten, daut somebody, dee woat ons irjent waut sajen, or somebody woat ons scheef aunkjikjen. For it is time for judgment to begin with the family of God. Daut es Tiet fa judgment, fa the family of God, sajcht hee hia. Dan sajcht hee, and if it begins with us, what will be for those who do not obey the gospel of God? Wan et met ons aunfangt, daut sajcht hee, aus Christen, de judgment, de Rechta, wan dee rechten woat, wan dee woat aunfangen met ons aus Christen, sajcht hee, woo woat daut utkomen met dee, waut en Sind läwen doonen? Daut woat de oajchsta Dach sennen, de schrakjlichsta Dach sennen, waut ever jewast es opp de Welt. Aun dän Rechtsdach, fa dee, waut en Sind läwen doonen. Daut es wäajens, wan wie trigj wudden gonen no dän Varsch, waut et sajcht, sajcht et, doawäajen es de Gospel aul jepreacht worden. Woo väl mol hab wie de Gospel jehieet? Woo lang haft daut jedieet, bat ekj daut aunnämen deed? Ooda hab ekj daut noch nich aunjenomen? And if it is hard for the righteous to be saved, what will become of the ungodly and the sinners? Wan et schwoa es, fa de jerajchte Menschen jerat to sennen, sajcht hee, wuarom es daut schwoa? Wan wie emma wada un emma wada Trubbel haben, nich soo? Wie haben emma wada Temptations, waut wie nich kloa haben, aus wie dee enwelljen doonen ooda nich. Wie haben een schwoaret Läwen met aul daut, waut doa aunjeboden woat, nich soo? Oba hee sajcht, wan et schwoa es fa de Jerajchte, woo woat et dan sennen met de Ungodly? Woo woat et dan met dee sennen, waut doa en Sind läwen doonen. 19. Varsch. So then, those who suffer according to God's will should commit themselves to their faithful Creator and continue to do good. So then, those who suffer according to God's will. Dee waut de suffering doonen, waut de lieden doonen, wäajen Gott sien Well. Dee sellen sikj hanjäwen. Gaunz hanjäwen. To Gott. To dän Schapfa, de Creator, waut ons jemoakt haft. Un dan wieda goot doonen. Weet wie waut daut schaufen deit, wan wie goot doonen to aundren? Woo feel wie ons, wan wie eenen aundren Goots doonen? Met irjent waut. Wan wie daut von Hoaten doonen, daut kjennen kjliene Dinja sennen. Un haben veleicht nich mol opp irjent aun jedocht. Wia ekj trigj, aus wie en Kansas wieren, dan säd dis een Maun, woo väl hee daut räakjnen deed, daut ekj am haud oppjefont. Soo lang trigj, ekj haud lang von vejäten. Oba hee räakjend daut väl, daut ekj am haud oppjefont. Weetst du, kjliene Dinja kjennen daut sennen. Kjenn wie daut omdreien? Woo feel ekj mie, wan ekj dän aundren ha, veleicht, wie kjennen sajen, een bät Steen em Stich nenjerolt? Veleicht ha ekj dän met Fliet vesocht mie doot to saten un dan lota frie, met dän ha ekj een jejäft, nich? Haft mie jejlikjt. Daut es krakjt waut ekj well. Dee saul daut mol to seenen kjrieen. Waut emma daut dan es. Oba wan feelt sikj bäta? Soo daut waut hee hia sajen deit. Doot Goots to aundre. Soo goot aus wie kjennen, vom Hoaten. Daut derwen nich groote Wunda sennen, ooda groote Dinja sennen, daut kjennen kjliene Dinja sennen. Oba wan wie daut woaren von Hoaten doonen, Gott woat daut säajnen. Soo fa mie wia daut een Chapter waut doa väl Enhault haud. Gaunz besonda daut eene Dinkj, wua hee säd daut wie sent foadich met Sind, wan wie eemol jesuffert haben. Daut rieekjt too. Wie jlikjen dan nich wada fresch doa nenn to gonen. Dan es daut, aus dis junga Maun säd, wäa daut fresch deit, daut es something oajch. Daut dee fresch deit un wada daut selwje waut derchgonen, wada suffering un lieden un aunhoolen. Un soo well wie ons daut to Hoaten nämen un well wie mootich wieda wajch gonen, wäajen dee Wäakj waut wie noch to läwen haben, Maun, doa kaun eena eemol seenen, daut jeit bosich. Wie sent vondoag soo aul 1. Moaz. Wie hauden noch mau jrods waut de Dezamba enj wia un Januoa, nu sent wie aul 1. Moaz. Aules jeit toom Enj, nich? Een Moonat un dan noch een Moonat un dan een Dach un daut jeit bloos soo bosich un weet jie, soo bosich talt daut auf ons Läwen, waut wie läwen doonen. Un dan, wan hee säd daut, dee waut doa rechten deit, es reed toom rechten, dee waut doa läwen, uk dee waut doa doot sent un aul soont daut. Weet jie, dan mott eena doa mott aun denkjen. Dan denkj ekj, okay. Oba hab ekj noch Dinja, waut ekj wudd jlikjen een kjlien bät to changen, irjentwua, daut ekj werkjlich okay sie. Waut soo wiet. Oba, noch aul oppstonen. Schlussjebäd. Voda em Himmel. Noch eemol wada. Wie haben en dien Wuat nenjekjikjt un wie haben de Varschen äwajeläst. Daut es een kjliena Poat von daut, waut du hast. Oba doa sent soo väl Dinja bie, dee paussen soo krakjt bie ons bie. Un daut es soo gaunz krakjt, aus wie vondoag noch emma läwen doonen. Un wie strugglen vondoag noch emma met Sind. Un, but Lord, hia deit daut soo moot to spräakjen un sajen, wan wie eemol haben, dan hab wie foadich. Un Lord, ekj bäd bloos, daut du ons woascht halpen, daut wie daut kjennen aunnämen. Un daut wie daut kjennen en ons Läwen aunwenjen. Ieescht en ons Läwen aunwenjen. Un dan wieda gonen un aundre Menschen uk vesieekjen doamet to halpen. Wua emma doa fälen deit. Lord, wie kjennen bloos seenen, daut dit Läwen opp dise Welt, daut es soo kort. Wäajen de Eewichkjeit es soo lang. Doawäajen moakt daut daut Läwen hia opp dise Ieed soo kort. Halp ons bloos, daut wie kjennen no die kjikjen. Halp ons, daut wie kjennen Dinja doonen fa die, wäajen du ons betolt hast. Du hast ons Läwen betolt, daut wie läwen kjennen. Un dankscheen doafäa. Lord, ekj bäd vondoag, daut du wurscht met de Lied sennen, waut doa sent rutjefoaren, dien Wuat auntohorchen. Ekj bäd, daut du aule Rädna, waut doa vondoag räden, un du dee wurscht säajnen met Wieed. Un halp ons, ons Poat to doonen. daut wie kjennen een Dach met die toop em Himmel sennen, soo aus du sajen deist, du woascht ons holen. Dankscheen fa aules. En Jesu Nomen. Amen. May be seated. Dankscheen, Pastor Diedrich. Fa ons denkjen halpen, daut Läwen kort es. Ekj jleew, daut es sea jesunt fa mie un fa ons, daut to hieren un denkjen to halpen, daut Läwen kort es. Un dan uk noch, wan wie derch schwoare Tieden gonen, daut daut ons deit wausen, daut daut ons deit stoakja moaken. Un wan wie derch schwoare Tieden gonen, ooda fa Jesus suffering doonen, dan sent wie opp de rajchte Stich. Woat doawäajen nich leicht sennen, wan wie een Christ sent, oba daut woaren doawäajen veleicht Vefoljunk haben. Soo, dankscheen. Dise Wäakj, waut nu komen deit, wie haben Mondach un Dinjsdach een Rädna, waut hia woat räden. Ekj jleew, daut woat opp Enjelsch sennen, nich, Diedrich? Woat opp Enjelsch sennen, daut es een Eric Isaac von Morweena, Manitoba. Un dee well hia soo komen met spazieren un met kjikjen, woo dise Kjoakj hia soo deit. Dee es nu jlikj en Seminole un dan von doa woat hee hia aunkomen. Un dee woat hia dan uk twee Owents räden. Mondach Klock 7 un Dinjsdach Klock 7. Soo, jie sent aula enjelot to daut. Jo. Een Owent woat hee räden aun John the Baptist. Waut daut dan krakjt woat sennen, weet ekj nich. Un daut aundre woat, sajcht hee, wia, wuarom Jesus wia wellich jewast, nom Kjriez to gonen. Soo, daut es waut hee säd, dee twee Owents, wua hee wudd jlikjen aun to räden. Jo, sent aula enjelot fa daut. Un dan wie haben Sewing Circle, Dinjsdach Klock 10 zemorjes. Un dan es jeweenlich aum Medwäakj Care Groups, Klock 7 Service. Dankscheen fa komen, hat eene goode Wäakj, jie sent entloten.